Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq dá vpǿì we nvmchvng maq dèni pvlaqcè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 30 ciq kèní 44 ciq vdùng taqkèní íe. Kùngàshaq shaqcà mì we bashà rì kaq svng mvrézā nø nøt shvlø̀m weí Gvray mòngzø̀l lòng nvng shagóng pvlàcè ìshøt jéjúrì zìe. Tiqni rvtø̀ taq dvzv́rrì nø Yesu yv́ng kø̀m ráì nø angmaqí wàapmàrì yv̀ngapmàrì shvngbe nvng shvngøtnapmàrì shvngbe ang svng dvtáòe. Angmaqí v́mpà v́m gø mvlú nò høq vsvng rì vtíshì we gvzà luq rvtnø Yesuí koqcv́nrì svng shø̀m wacè mòngzø̀r we tiqyv́ng dìì nø nàrshiá mì a lòe. Wervt angmaq nø gùngshí zúnshì nø kupa shø̀m wa zø̀r we tiqyv́ng svng dìá mì. Inìgø angmaq búng we svng yà ngò nø angmaq svng sháò vsvng rì í nø mvrìng rvgaq kèní gø vdàmdàm weyv́ng svng kvlvng nø angmaq vzv̀ng dvtuqshìá mì. Yesu nø shø̀ kèní léshì daqì ke vsvng loksuk svng yv̀ng bǿà nìnø angmaq nø roqshú màdá we vyv̀ngré dø í rvt angí angmaq svng mvré lú ngà nø angmaq svng mvshǿr mvme pv̀n shvngøt pà ngòe. Vpǿì we nvmchvng ma vsvng loksuk nø roqshú shørshú màdá we vyv̀ngré dø vmàn we svng vkàngpè Yesuí yv̀ng bǿà. Wekvt vkàngpè Yesuí angmaq svng gvzà mvré lú ngà we svng yv́ng lúnshìe. Wervt ang nvng koqcv́nrì gvzà mvjòr we ínìgø angmaq mvjòr lùng svng ca là ngò nø pvlàcè kv́mnøt tvrà taq kùngàshaq shaqcv̀m we dvshá dvrézā we nøt mvcø̀n shagóng pvlàcè taqø shvrí bang we vsvng rì chutchv́ng lúnlv́m dvpvt vkvt dø cúnshì we Gvray Gvsvng dvrá mòngkàrì taqkèní shvngøt dvtúòe. Nøt shvlø̀ mò weí Gvray mòngzø̀l lòng nvng ìshøt shvmánàò we svng yv́ng lúnshìe. Gvray Gvsvng yv́ng kèní dvsházā we mòngzø̀l lòng nvng ìshøt vtoshì lúnlv́m nv̀mlat tiq taq vlǿmshì we kv́mnøt v̄llv́m dvkv́me. Vní taq nøt mvcø̀n shagóng mv́ngshèllv́m dvkv́me. Nøt mvcø̀n mv́ngshèl kvt wa røtkà svng Gvrayí zǿa nø vtoalv́m shvmv́nalv́m v̄le wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vshø̀m taq kv́mnøt tvrà taq mv́ngshèr we vjàng laqyà rì taqkèní Gvray kaq rvtø̄ zí nø tvleshì lúnlv́m gvzà vchaknge wa lòng svng gø yv́ng lúnshìe. Vbì taq mòngkà shørshú shvra shvra maqrì taqkèní gø angdèò bv̀nlì rvtø̀ svng nv̀mlat tiq taq gv́rshì we mø̀í dø kùngàshaq shaqcv̀m we zā we nøt yòr vhǿ mò we vyv̀ngré rìò lvpat svng nv̀mlat tiq taq gv̀l nø vjú røt dvbvng weí nònggùn zí nø Gvray dvgùng shvring lúnlv́m dvkv́me. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì liq lúnnøng.